Yohanıy babay! Saba yüz bergen şiddetli patlamadan soñra rus gemileri Berdânsktan qaça. Bu aqta yerli sakinler ve Melitopol şeer yolbaşçısı İvan Födorov bildire. Onıñ aytqanına köre, aynen Berdânsk limanınen işğalciler hırsızlanğan mallarnı çıqara edi. Mmm, klassno! Mmm, klassno kak, voobşe! Militarnıy matbuatınıñ malümatlarına köre, müim mantıqiy yolğa şiddetli ücümni Ukraina askerleri Storm Shadow füzelerinen kerçekleştirdi. Qayd etmeli ki, cebeden ücüm kerçekleştirilgen yerge qadar yüz kilometr menzil bar. Bildirilgenine köre, rus işğalcileri Berdânsk limanını deñiz yolunen mermi ve diger mallarnı keçirmek içün qullana edi. Yoq etilgen işğalcilerniñ miqdarı aqqında bir malümat yoqtır, amma ruslarnıñ reaktsiyası bayağı gürültili oldı. Po portu Суки. Его знает, Rus gemileriniñ zarar körgeni aqqında bilgi ale daa yoq, amma Berdânsk zaten şiddetli patlamalar ve büyük zarar körgen edi. Hususan, bir yıl evelsi Toçka-U adlı roketlernen ruslarnıñ Saratov gemisi yoq etildi. Eñ balaban yoq etilgen gemi ise Moskva oldı. Onıñ yanında turğan Tsezar Kunikov ve Novoçerkassk desant gemileri de battı. İşğalge qarşılıq köstergenlerni öldürmege ve sürgün etmege Vladimir Smirnov degen adam çağırdı. O, özüni sözde Qırım savaş ğazileri birliginiñ reisi olaraq köre. Yarımadada yayın yapqan propaganda telekanalında Qırımnıñ rus işğalini desteklemegen ve Ukrainağa qarşı cenkleşmege ketmege istemegen er kesni cezalandırmağa kerek olğanını bildirdi. В Советском Союзе, если враг народа, то ты, враг народа, можешь быть расстрелян, либо же отправлен в ссылку в Сибирь. Твои родственники уже не получат никаких льгот, выплат, и их будет презирать общество. И тогда уже люди задумаются о том, стоит ли вообще открывать свой рот. Вот это то, что сейчас у нас, э, вот даже на примере крымских ждунов, вот эти вот публичные извинения, да, их на камеру, там, вот эти их раскаяния, они к чему не приведут. Ну, они не помогут Здесь их очень воспитать. важно Vladimir Smirnov rus savaş suçlarını aqlamaq yollarını aramaqtan ğayrı, aynı zamanda bu suçlara şahsen özü de dail olğandır. İşğal altındaki Qırımda balalarnıñ arbiy terbiyelevlerinde iştirak etti ve Ukrainağa qarşı cenkleşti. Vagner paralı askerleriniñ yamalarınen maqtanıp, soñ zamanlarda Qırımda yaşağan ihanetçilerni Ukraina Silâlı quvetleriniñ yarımadağa kelmeycegine aytıp sakinleştirmege tırışa. Ukraina Baş ştabında bildirgenlerine köre, Maryinka tarafında bütün duşman saldırıları toqtatıldı. Donetsk yanındaki qasaba taş viranesine çevirilse de, ale daa zapt etilemedi. Kupânsk ve Liman istiqametlerinde yapılğan umumen alğanda 25 rus ücümleri toqtatıldı. Bahmut yanında ise vaziyet alışqanımız kibi degil, duşman ilerilemey. 93-nci arbiy brigadasınıñ askerleri bildirgenine köre, rus işğalci quvetleriniñ Bahmut tarafında küçleri zayıflaştı. Bu sebepten Çasiv Yar taraflarına saldırmağa tırışalar. Moskvanıñ yapa bilgeni tek şey, qasabanı top mermileri ve roket terrorınen yavaş-yavaş yernen bir etmektir. Мы просто снарядами стирали все. Все домашние дома, кооперативы сначала, а потом, в конце концов, уже высотки просто стирали. Все стирали, честно. Ну, единственное, что могут, блядь, это, это в основном стереть город под ноль. Просто под ноль стереть, чтобы потом уже. А фланги чуть подрезаются, и все, и сжимается кольцо, и до свидания. Никто не даст выйти. Все, что там успеют они сбежать или что-то сделать, ну, просто фланги подрежутся, не даем городу выйти, основной центр дороги, фланги подрезаются, и все. Eñ az 3,5 biñ partizan Qırımnıñ işğalden qurtarılmasını yaqınlaştıra. Sarı şerit areketinde aynen bu qadar iştirakçi mevcut. Bildirilgenine köre, bu sadece sarı şeritlerni asqan, kâğıtlar tarqatqan degil, aynı zamanda aq bozğunlıqlarnı ve duşman askerleriniñ areketleri aqqında bilgi bergen Duşman bar adlı çat-botnı qullanğan kişilerdir. Sarı şerit areketi işğal altındaki Qırımda faaller qarşılıq köstergenlerniñ miqdarı 3,5 biñden daa fazla. fazla olğanını ayta. Hatırlatamız ki, areketke ekranlarıñızda körgen QR-kodnı skan etip qoşula bilesiñiz, amma kene de er kesni muqayt olmağa çağıramız.